Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu appiguk aallakaatinneqalerpoq. Aluukkut isiginnaartut tamassi, appiguk aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kingullermik unammisoqarnerani Nuuk Taximeersut ajugaanikuupput. Unnummullu aamma suliffeqarfiit ingerlaqqinnikut ilaat unammisittussaavagut. Tassaappullu Royal Greenlandiminngaanniit Miki Jensen aamma Malik Hegelund, Pattattuallu Nukannguaq Geisler. Unammisassarivaallu Kommuneqarfik Sermersuumi meeqqanut ilaqutariinnullu immikkoortortaqarfimminngaanneersut Kirstine Davidsen aamma Anne Maria Kreutzmann, Pattattuallu Glenn Møller. Tassa pisarnitsitut ingerlasussaavugut, erinarsuutinik nalorsiisartussaavunga. Siulliuniittorumaarpusi, taava erinarsuutit tamarmik immikkut apeqqutitaqartarumaarput. Akissutillu eqqortut tamarmik et pointimik naleqartarput. Taava siulliuniinnissinni nipiliortussaavusi Royal Greenlandikkut, nipissaat. Yes. Kommuneqarfik Sermersuarmiut. Ja. Yes. Tassa massakkut ingerlaqqinnikut unamminerat aallartinnikuummat, malittarisassatsinnik sukaterilaarnikuuvugut. Tassalu pulaartut unammiartortut kisimik siulliunniillutik tuorseqqaanniussinnaatitaapput. Taavalu akissummut, akissutigisassaminnut isumaqatiginninniarsinnaatitaallutik kisimik. Unnuk mannalu erinarsuutip tikitassatta siulliup taallartaata ilaa imaappoq: Misigissutsinni nueqattaarusaarpoq. Kommuneqarfik Sermersuukkut. Misigissutsinni nueqattaarusaarpoq. Aallaqqaataa taama. Misigissutsinni nueqattaarusaarpoq. Erinarsorpaluppat. Rena. Aapi. Aap, aap. Taannaavoq. Appippat ilisarissavarput. Erinarsorpaluppaat taanna. Ja. Aamma Renap atugarivaa. Aajuku taallartai. Thank you. Arsaatinni uteqattaarusaarpoq. Eqqarsaatinni uteqattaarusaarpoq. Taamani takoqqaarakkilli. Misigissutsinni nueqattaarusaarpoq. Ilunnimi niputeqqagami. Misigissuseq taanna pigiligara. Pilluartitaallunga misigivara. Aqqutissannittoq isigivara. Inuunerma pisariaqartitaa. Inuunerup aqqutaani maani. Inuuvunga ilagalutit. Pilluartitaasut ilagaannga. Inuugama ilagalutit. Ai. Unnummullu pointi siulleq Kommuneqarfik Sermersuukkormiut pissarsiarivaat 1-0. Taava uuma erinarsuutip apeqqutitaa. Tamassi akiumaarparsi. Akissummullu eqqortumut qaninnermik akissuteqartut pointinnakkumaarput. Apeqqutitaa imaappoq. Saqqummersitami Renami erinarsortoq Rena Lorentzen qanoq angissuseqarpa? Qanormaa saallu. Aa, toorsisaagut. Tassa tamassi akissuteqarumaarpusi. Aa? Kisianni qaffasilaarput. Iaraluartarpoq. Ilissi qanoq taasassaqarpisi? Ikkua toorseqqaarunarpoq immaqa tusalaarassi. Akuutinngusiulliusarpoq naligiissitaaneq. Eqqoriassaagut. Uagut eqqoriarparput 1,86. 1,86, ilissimita? 1,73. 1,73 eqqoriarparsi. Eqqortorlu tassaavoq 1 meter 82 centimeter. Ilissilu qaninnerusumik eqqoriaagassi pointinnappusi. 1-1. Taava taamaalilluta erinnap tullianut ingerlaqqajaannanngorpugut. Taassumalu taallartaata ilaa imaappoq. Nipaappallaarpat unnukkut. Nipaappallaarpat unnukkut qimagisaqarneq. Aana taallartai. Ukiatta unnuaanu kallutaasinnaasumik pilersoqarpaleqqaasaakkut seqernoqinnguasaat kiatsilerpata nunarpunaggorissoq naasoqarluartoq tasinnguup nipaatsup sinaata erpissinartui nipaappallaarpat unnukkut qimagisaqarnalluunniit ilukkut qiiammernartut qimakkilupperalugillu seqernoqinnguasaat nassataarisaat ilukkut qiimanartut pilluarnavissut tasinnguup nipaatsup sinaani naapissagatsigit. Eqqorparsi, pointinnappusilu aamma. 2-1. Apeqqutitaalu imaappoq. Piareeqqavisi? Aa. Vaikat Orkesterikkut atugaat aallaavigalugit isiginnaagassiaq ukiut qassit matuma siorna angallanneqarnikuuvoq. Isiginnaagassiarlu taanna qanoq taaguuteqarpa? Qullissara. Eqqorpoq. 3-1. Sukkaannaq. Erinarsuutillu tullia. Erinarsuutip tulliata taallartaata ilaa imaappoq. Suliatit ikappata. Kommuneqarfik Sermersuukkut. Inne Roland. Suliatit ikappata. Inne Roland. Erinaa aana qamani naak. Naak Linni maqaasivaq. Linni vissuaq. Suliatit ikappata misigisat angippata. Taamaappoq taallartaa. Erinaa puigoriaruk. Suliatit ikappata misigisat angippata. Suliatit ikappata. Inne Roland. Inne Rolandput. Ilisarisiuk. Tassa Inne Rolandikkut atugaat amerlangaatsiarput sorlermita. Aa. Suli. Aa, misisariaruk. Tamaviat ikappata. Suliatit ikappat. Alaa. Ikappat. Misigissutsit. Naa, uati. Aana, naggami taassavara. Aana. Suliatit ikappata, misigisat angippata. Ai, angussuut tamaviaat isigaaraatoraa. Suliatit. Ikappata. Apperiaruk. Ikappata. Suliatit. Ikappata. Taasisariaqalissuusi. Ha? Taasisariaqalissuusi. Tassa taamaappoq taanna. Suliatit. Ikappata. Misigissut. Aallaqqaataa qanormaa. Ikappata. Misigissutsit. Suliatit ikappata. Misigissutsit. Ha. Taasariaqarparput. Eqqoriluarpara ila. Tulliinut ingerlaqqinniassagut. Taa, nuannaartaraat. Apperiannaallugu takuana ikiorsinnaananga. Ikappata. Suliatit. Tullianut ingerlaqqittariaqalissuugut. Royal Greenlandikkormiut. Taaqqaartussaassuarsi sulaanersoq. Nå, erinap atia. Tassa suliatit ikappata, misigisat angippata, sunaavammita. Suliatit ikappata. Misigisat angippata. Ilungersungarumaarputit. Qaqugumulli. Aallaqqaataani. Inunnguugami asaannarluni. Pigilerneqarsinnaanngitsoq. Nunarsuarmi maani kinguaassisartuulluni. Eqqaamakkit pigisatit. Eqqaamakkit atukkatit. Nunarsuarmi maani atungajuarumaarmata. Inuunerput takutikkumaarparput. Inuianakornanni ingerlateqqitassata. Ei, ilumut. Qujanaq. 4 pointerpusi. 4-1. Taavalu massakkut uuma erinarsuutip apeqqutitaanut pinialerpugut. Nipilersoqatigiit Inneruulat saqqummersitaasa ilaanni ilaavoq Inunnguugami. Kisiannili una saqqummersitaat taanna qanoq taaguuteqartoq? Kommuneqarfik Sermersuukkut. Ikiukkusunnana. Qaartartoq imaluunniit imaattoq. Inneruulatut naajoqarpugut. Illeqoriasariaqassaat. Satan qoriarsinnaarpoq. Aalajangiivisi? Qaartartoq. Qaartartut. Taanna eqqoriarparsi. Eqqunngilaq. Tassalu saqqummersitaammita qanoq taaguuteqarpa? Royal Greenlandikkut. Asukiaq eqqaamanngilarput ila. Eqqoriaannarlugu Inneruulatut. Inneruulatut. Eqqunngilaq. Eqqorneqanngitsoorpoq, akissullu eqqortoq unaavoq, Inuummartoqaat. Taava massakkut ataatsimut erinarsoqatigiittussanngorpugut. Sunaana tussamaaripput? Unnuk nipaaqisoq. Unnuk nipaaqisoq, ja. Takanna. Taava erinarsuutip tullianut ingerlanialerpugut. Tassa atualerpara imaapporlu: Nakooqqutigaarput tamakkerluta nuannaarneq illarpalaarneq. Assut akilinnut immitsinnut qiviaraluaraangat. Saappuajo. Oqarpoq imatut. Naa. Nanginnera atualerpara. Naa, uatsi. Imaattoqqilaaruk. Aa. Toqqilaaruk. Nakooqqutigaarput tamakkerluta nuannaarneq illarpalaarneq. Nanginnialerpara, nanginneralu imaappoq: Ikinngutigiittummi taakkuulluta ilaannikkut erloqilaartarluta. Royal Greenlandikkormiut. Atuaqqilaaruk kingulleq. Ikinngutigiittummi taakkuulluta ilaannikkut erloqilaartarluta. Qasinnaas. Aallaqqaataani naanerani atuarsinnaaviuk? Aa, tassami, taakkua Naammaqaaq. Aajuna. Nakooqqutigaarput tamakkerluta nuannaarneq illarpalaarneq. Ikinngutigiittummi taakkuulluta ilaannikkut erloqilaartarluta. Luta. Taamaasattuumanaq qanganisa. Aappi. Ai, ai, qimaana. Inuppalaajusaq atisarpanuunerpoq. Nukannguaq ikiuupputit. Aa. Naa. Eqqaasinnaanngilara. Eqqaasinnaanngilarpiuk, okay. Toorsinersi utertippisiuk? Suu. Illit ilisarinngippit, aap, utertipparput. Aap. Utertimi ikiorsinnaassagaluaratsigit. Taava. Nanginnera atualerpara. Aallaqqaataaniit naaneranut. Nakooqqutigaarput tamakkerluta nuannaarneq illarpalaarneq. Ikinngutigiittummi taakkuulluta ilaannikkut erloqilaartarluta. Qiimaguilli nalussanngilat nuannaarneq takkukkumaarpoq. Qiimaguilli nalussanngilat nuannaarneq takkukkumaarpoq. Mailanalu. Nuannaarneq takkukkumaarpoq. Immaqa taalliortua taasinnaavara. Aap. Karl Lynge. Aa. Aa. Aa, ala. Ukumi utertinnikuuaa ila atoraluannartaralu. Suu. Ikinngutigiittumik taakkuulluta. Ilaannikkut arlaqalaarput. Ilaannikkut arlaqalaartarluta. Ikinngutigiittumik. Karl Lynge palaakujuttunaaguna. Ikinngutigiittumik. Atuaqqilaarsinnaaviuk? Nakooqqutigaarput tamakkerluta, nuannaarneq illarpalaarneq. Ikinngutigiittummi taakkuulluta, ilaannikkut erloqilaartarluta. Ilaannikkut. Qiimaguilli nalussanngilat, nuannaarneq takkukkumaarpoq. Tassa naanera taanna. Nuannaarneq. Qiimaneq takkukkumaarpoq. Taamaasuppuilaarpoq. Erinaana ima. Ilaanni. Taktia taakkua oqaatsit eqqaaqqajaagaluarpakka kisianni erinaa. Oqaatsit siullerpaat immaqa taasinnaavakka. Toorsinarsiutertippisiuk? Naa. Naamik, okay. Toorsinarsi. Tassariaqalissuusi taava. Toorsimavaat. Utertipparsi. Utertipparput. Okay. Okay. Toorsineq. Erinarsuummi tassani oqaatsit siullerpaat ukuupput. Ullut atukkavut. Nakukkukkusunga. Kommuneqarfiit. Undskyld. Atorunnaarsipiuk? Naa. Okay. Atorunnaarsinnaanngilaq. Ullut Ullut atukkavut. Nangilaaluarina Niila. Naamik. Oqaatsit taakkua marluk siulliit taavakka. Torlu taannarsuaq. Naasiinnaartullu nalliinna. Ingerlaqittariaqalissuugut. Sivitsuuttuuleratsigu una. Aap, aap. Atorunnaarsippassi. Aap. Okay. Ukununnga atortilaarniartigu pattattunut. Tassa pointinnassutiginngikkaluarlugu. Naamik, una neqitaqassagunarsiuk taava. Suu. Taallartaanik atualaassuunga. Siulliuniutissuusi. Aap. Ullut atukkavut qiimalluta. Ullut atukkavut qiimalluta. Tut, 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 tut. Ullut atukkavut. Aap. Nuunermi, nuannersai. Ullut atukkavut qiimalluta. Qaajuk. Malik. Imaattoq atorpaama ila. Katsialernikuuaa ila. Ila. Ullut atukkavut qiimalluta. Ullut atukkavut. Eqqaavisiuk? Naamerluinnaq. Uterallarpoq. Atorunnaarsippisiuk? Ilissimi? Appippassuk oqassaagut. Eqqaavisi. Aamma ilaqilaarniaruk. Nangeqqissuara. Ullut atukkavut qiimalluta nakussassimaarutigut. Qiimanerummi pilersittarai nuannaarneq illarpalaaq. Taama sulissaagut taakkuulluta tamannami nappaatigaarput. Nakooqqutigaarput tamakkerluta nuannaarneq illarpalaarneq. Ikinngutigiittummi taakkuulluta ilaannikkut erloqilaartarluta. Qiimaguilli nalussanngilat nuannaarneq takkukkumaarpoq. Taallartaalu naalluni. Ai, ja. Ajo. Nappatigaarput. Nappatigaarput. Aappi, nappatigaarput uffami taamaappoq. Uangattaaq taallaa aamma rytmi ilaanni tusaasinnaavakka kisianni erinaanaami. Okay. Siulliunittussaavusi ila. Ullut atukkavut qiimalluta. Ullut atukkavut qiimalluta. Nakussassimaarutigaavut. Qiimanerummi pilersittarai nuannaarneq illarpalaarneq. Taama sulissaagut taakkuulluta. Tamannami nappatigaarput. Takoqqutsigaarput tamakkerluta. Nuannerneq illarpalaarneq. Ikinngutigiittummi takkulluta. Ilaannikkut erloqilaartarluta. Qimaguq illit nalusanngilaat. Nuannerneq takkukkumaarpoq. Ai. Sivitsuutileraluartarlutik. Sivisoqaaq. 4-2. Aa, unnunaangajappa. Angusariaqaaq. Naa, suukka. Apeqqutitaanut pinialerpugut. Apeqqutitaalu imaappoq. Taalliortua Karl Lynge erneqarpoq nunatta avataani, aamma nalaajarlugu apeqqutiga. Nunatta avataani aamma taamaneqartoq. Erneralu taanna qanoq ateqarpa? Royal Greenlandikkumut. Simon Lynge. Ilumut, eqqarpoq. 5-2. Erinarsuutip tulliata taallartaa imak ilaqarpoq. Qaa, iluamilli. Nalunanngitsunnguani. Qularinngisaannarparamigooq ullut nuannersut taakku. Kian toora. Qularinngisaannarparamigooq ullut nuannersut taakku. Ilumut, asanaqigavit. Rasmus Lyberth atunga. Asanaqigavit takorloornaqaatit ungaseqisumik najugaqartutit misigissusermik takorluuigaangat qujanaqisumik qanillisarputit. Upperiuannarparamigooq siuninni asanninneqartoq takorluuinikkut naniumakkami qularinngisaannarparamigooq ullut nuannersut taakku takkuteqqikkumaartut nuannaalersitsisussatut. Ilumut, taannaavoq. Pointinnappusi. 5-3. Suli angummassinnaavusi. Suli nalunnginnami. Apeqqutitaalu tamassi akiumaarparsi. Aa, okay. Akissummullu eqqortumut qaninnerusumik akissuteqartut pointinnakkumaarput. Rasmus Lyberthip Asanaqigavit ukioq suna taalliarisimavaa? 2006. 2006. Royal Greenlandikkormiut. Saqqummersinneri imaluunniit? Naa, sananera. Taalliaralugu. Aa, naa, saqqummersinnera uanga sassimi. 2000. 2005. 2005 toqqarparsi. Eqqortassaavoq 2005. Pointinnappusi. 6-3. Ja. Tallimanngornitsiarsuit taakku nikallulerput. Pattaasserusumik. Erinarsuutip tulliata taallartaa atualerpara. Kiinnavit isivillu takusarneri nuannaringaartarpakka. Nanginnialerpara. Asasannguama isiginera uummamma nuannarisaa. Toorsivisi? Suu. Suit. Utaqqikatattunga. Atuaqqilaaruk. Kiinnavit isivillu takusarneri nuannaringaartarpakka. Asasannguama isiginera uummamma nuannarisaa. Naa, paarlaakkigaanava. Okay. Atorunnaarsippisi. Suu, toorsinarsi. Paarlaappara. Nanginnera imaappoq. Kiinannguatalu qungujunnera takorloortuartarpara. Ikiornagit. Nå, toorusukkaanani ikioraluarikka. Erinarsuutip uuma taaguutaa taanialerpara. Unnuarsuup nipaannerani. Unnuarsuup nipaannerani. Aap. Unnuarsuup nipaannerani. Ilumut. Yeah. Taannaavoq. Kiinnavit isivillu takusarneri nuannaringaartarpakka. Asasannguama isiginera uummamma nuannarisaa. Kiinannguatalu qungujunnera takorloortuartarpara. Apparissallutit anigagama aajutsisimanngilagit. Erninnarlu ornittarakkit. Ilassillu arlutalu. La, la, la. Yes. Pointinnappusi. Torrak. 6-4. Uha. Uunga uuma apeqqutitaa uunga erinarsuummut tunngavallaanngikkaluarpoq. Kisianni una aallakaatitaq nipilersornermut, nipilersukkanut allanullu taassuma iluanut tunngassuteqarpoq. Taamaattumillu apeqqutitaa imaatsipparput. Uungalu apeqqummut akissutaanut eqqortumut qaninnerusumik akissuteqartut pointinnakkumaarput, taava tamassi akissuteqarumaarpusi. Nunatsinni nipilersugarpassuit amerlasuut saqqummersitsisarfiup Ulup suliarinikuuai. Saqqummersitsisarfik Ulu ukioq suna aallartippa? Ulu. Kisitsisinneqartarpoq maanna. Ulu qassi. Ulu et, kisianni taakkua. Siulliinukua. Eqqarsartunga. Maatsin Danmarkimi immiussaasut. Uluulluni atassa. Ja, kisiannimi Ulu et imaateqarpoq. Sumikkut Ulu et-iugunarpoq. Akissummik pisariaqalissuugut. Kommuneqarfik Sermersuukkarmiut isumaqatiginninniartupilussuugunarput. Oqariaritsi. Ilissili. Qattaarusutataariaruk. Aap. 86. 86, okay. Ilissimi, Royal Greenlandikkormiut, qanoq eqqoriaavisi? Uagut, Sisimiunut nuupput immaqa tamatuma missaani immiussisarfik. Kisianni sumikkut saqqummersitaa siulleq eqqoriakanniisallugu immaqa uluitsi. 1973-imi ila imaattorparput. Aap, 1973. 1973 eqqoriarparsi, ilissi 1986. Akissueqqortoq tassaavoq 1976. Ilissilu qaninnerusumik eqqoriagassi. Pointinnappusi. Akueriartoq. Apersorsortarpatsigit. Taava massakkut unnummut erinarsuut kingulleq tikinnialerparput, taassumalu aamma apeqqutitaa soorunami. Taallartaata ilaa imaappoq: Soormi aamma qungujuppinga, tatiginngilakkit. Tatiginngilakkit. Soormi aamma qungujuppinga, tatiginngilakkit. Inunngorsimannginnavit. Erinarsorput, ilumut. Pisarinavianngilarma. Soormi aamma qungujuppinga, tatiginngilakkit. 37-mi inunngorsimannginnavit, qanorluunniit qaninniaraluarumma. Pisarinavianngilarma. Pinnguaannginnama. Angutaavoq anginngitsoq. Anaaqusaanngitsoq. Tasiusap pinnarsuillu akornanni. Soorlu soqqagaani. Ai. Ilumut. Pointinnappusi. Qasseqqamisi? 2, 4, 6, 8, 4. No. Apeqqutitaalu imaappoq: Asanngilakkit nipilersoqatigiit kikkut atugarivaat? Evert Nielsen. Evert Nielsen eqqoriarparsi. Asanngilakkit soormi. Una ajorsimappat illariarpaa. Ajorsimappat tikippoq. Illariarpaa ajorsimappat. Asimiut. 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 Ilumut. Asimiukkut atugarivaat, pointinnappusi. 8, 5. Royal Greenlandikkormiut ajugaavusi, tullianullu ingerlaqqillusi. Peqataasugut unnummut aappassaani peqataasut Kommuneqarfik Sermersuumi meeqqanut ilaqutariinnullu immikkoortortaqarfimminngaanneersut. Maannga majuaqqulaaraluarpassi. Tammajuittussassinnik tuniniassagatsigit pokalimik. Qujanarujussuarlu peqataagassi. Ja, qujan. Erinarsoqataangaatsiarlusi. Qujanarujussuaq. Ilissimi tassa una ajugaassagaluarussi atorniarlugu aalajangiunnikuuisiuk? Rasmus Rosingip atugaa taalliaa erinnialu ulloq tamaat ila. Ulloq tamaat nipaarluuvunga, ingillunga eqqarsaatigalutit. Iluamik pisarsimannginnakkit, paaseqatigerusukkaluarpakkimmi. Isumakkeerfigisinnaanerparma. Aammalumi asanerparma. Illimmi pingaartippakka. Sorliortutut misigaanga. Namminerlumi pisuuvunga. Misigisimavunga illit. Saninni pilluartikkimmat. Isumakkeerfigisinnaanerparma. Aammalumi asanerparma. Illimmi pingaartippakkit. Illit asasaara. Illit asasaara. Appiguk naanialerpoq, tulliani unammisussat tassaapput Siumut aamma Kommuneqarfik Sermersuumi meeqqanut ilaqutariinnullu sullissivimminngaanneersut. Tulliani takussaagut. Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu Appiguk aallakaatinneqarpoq.